he ai lo. Nizan i kan cawnnak te khan nan i sep ko lo ma? Khate kha van ka on piak ko rih law tikhan kan peh ṭhan ko lai maw? Si a ka pe Khrihfabu hi si nan rak dir ka nawn te khan si kan in theih pah hna. Le hawi tuah bal lomi te nan tuahmi a um le Khrihfabu nih kan van i cawn thluahmah ministry men's ministry hna nan dirh le Khrihfa upa le tling deuh lo min a wah lai tel laklawh lo karlak minung vialte nan fun nan tom hna i hlan i biakinn pakhat nan hlan lio zongah biakinn piah voi khat thawngṭha ka chim. A zan lei kha mithi topinak ah men ministry can si ko rua tiah ka ruah ko. Anmah ho cun mithi inn zongah kan kal i thawngṭha a vei tinak ka chim ṭhiamṭhiam. Le kha kha tu ka kalnak kip ah ministry khan dirh tung, high school ministry hei ti, youth hei ti, tu bantuk hi si men's ministry zong can dir tung hna le hi bantuk idea ṭha tete rak neitu hi kan fale kan nau le Bawipa nih thluachuah an pekmi hna cungah si kai lawm tuk ti kha ka van chim ta duhmi si. Kha si le zarhpini tiang caan um ko ca lawmhnak lei khi cu dongh le kan chim te ko lai. A bia hi nawr thluahmah ko usih ti kha ka van duh rih ko i. Nihin ni khua ka ruah pah i ka lung i chuakmi te hi hi ka dawt Sailo nu te chung hi vei ah tlangpi ah hin chimh ngai lo deuh. Khua cun mifir khan um pah cio cu aw. Thil an fir tawn, an nih chung han fir hna lo. Ziah thlan fir hna lo ti kan hlat tikah a ṭapa sui ṭhapa nih hin a komh hna le a dawt tuk hna. Rawl thaw thaw dangh hna, ei awk din awk a pek hna. He changreu lakphak ti thanthling an pek hna le ziah thlan nih thil nan fir lo ti an hal hna le an nih cun kan dawt tuk hme cu ti an ti cu. Ka lung chungah sermon a ra. Jesuh dawtnak hi a sining te hin hngal u si law kan sual ngam bal hnga lo. Kan sualmi khi Satan hnu kan va zulh he kan ai khat peng cu. Kan Bawipa tu dang ah kan chiah, siang kan kai le kan kai tak, nungak tlangval kan tlong leng kan ti le Bawipa um ti lo bantuk ah kan ruah. A si lo. Cucah dawh hi hohmanh nan palh kan ti hna lo. Keimah nih ka rak palh le keimah bantuk palh nan um ve sual nak hnga lo ti ka siaherh tuk caah tuzan zongah thisen kong deuh kha fiang deuh ko usih tiin ka van chim ta ko rih lai. Zoh u law, Cathiang ka rel la van ka zul ta rih u. Roma ngan 15 a hme pali. Cathiang chung i aa ṭialmi bia vialte hi kanmah cawnpiaknak caah an si. Bawipa na bia thluachuah pe ko seh. Kha zoh u law, Israel mi hna Egypt sal i an rak tan hi kanmah hmanthlak, zumtu hmanthlak, pastor te zong tampi in chimh cang ko hna lai. Faro kut tang an um lio ah rian hrang a ṭuanter hna. Faro cu Satan hmanthlak, pianthar hlan Satan fa kan si lio ah rian hrang a hnek hna a ti. Let them busy. Zudin an hei busy khawh ning, sual tuah kan hei busy khawh ning, thil dangdang i kan busy khawh ning kha sual i kan rel lomi rian zong i kan hei busy tuk i Pathian bia hmanh kan fuh huam ti lo tiang hin dawh kan busy aw. Cu vialte cu Bawipa Pathian nih Moses hmangin Egypt ram in chuah i nithum lamkal ah raithawinak nan ka biak lai tiah a ti hna. Pathian nih Egypt ram chungah a duh lo. Ramcar ah nikhat, nihnih, nithum lamkal ah keimah nan ka biak lai ee ti kha Pathian biatak a si. Cu lio ah Faro hi zeitluk in dah a fim zir, Satan hi zeitluk in dah fimzir timi kan van zoh lai. Khuaruahhar panga a van tuah le utlak hna, fikfa hna, tho hna hi panga a van tuah lio ah a bei a dong pah le tlawmpal a timi hna cu Exodus dal riatnak caang 20 le caang nga kha Satan thluak hi zoh law zeitindah a ti. Faro nih Moses le Aaron cu a auh hna i van ka zul u, va kal u law hi Izipt ram chungah hin nan Pathian sinah cun raithawinak va tuah u a ti hna. Satan fimzirnak nan hmu kho maw? Izipt ram cu Faro ram Satan ta si bu in Pathian cu va bia u hei ti cu pianthar lo tein Khrihfa member ah va lut ulaw a za ko ee. Kan chuahka ti cun dawh kan lut le hi keimah hmanh zong khawh le Uniform kai chung vialte hmanh maw Egypt ram chungah kai hel le hlarep hna kai tel ve drama hna kan piah le gospel team hruaitu hna ka rak si ko a va mak ve cu tikah Moses nih a si lo na ram chungah si lo nithum lamkal ah a si. Nithum lamkal nih a kan cawnpiak duhmi cu nithum hnu a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Calvary tlang tiang khi kan kal a hau ee. Zeitintiah kan kal la? Zumhnak in Calvary tlang thing thil cangmi vialte aw keimah ca dah rak si ee. Amen, amen, amen. Kai lawm tuk ka pa. Rak ti lengmang ding khi a chim duhmi si. Cu tikah khuaruahhar dang a van i chap hnuah Faro nih a vei hnihnak a hlenmi hna cu Exodus a ngan pariat a hme 28 ah Faro nih cun van ka zul rih u lamhlapi nan kal lo ding ahcun thetse ram ah khan nan Pathian sinah raithawinak tuah kan kalter ko hna lai. Egypt ram kam te a si la. Egypt ram ah kir ṭhan ding khi si cu khi kaltak Egypt ram cu zei Satan ta hel tla ding kha rianhrang lawng tein ṭuan le an busy tuk le ṭuan lo kho lo khin a tuah hna le tu lio kan sining hi zoh law hi si peng ko te hi zeidang zeidang ah kan busy le thlarau lei kan daithlang le Cu tikah zeidah ra? Lamkaltu pakua a hme panga ah khin mithiang pawl a lungthlennak ah chimmi cu fungzum chuih hi nangmah cah dah kaw fah ko cu. Kan busy lengmang mi khi fungzum kan va chuih rak si ziar cu. Amah Pathian biatak fuh lo i aw kan um kal lengmang mi vialte he e a va poi hringhran ve. Cucu a ruah awk kan rak hngal lo i e mah buan kan buai cuahmah kan ti donghnak ah kan fanu le kan fapa an thawngchia kan theih. Lamkaltu pakua panga zongah lamkaltu 26 hleinga zongah vei hnih a nolh hi. Fungzum chuih cu fungzumpi va chuih taktak si lo. A chuihtu tu a thi chuak, a fak, ai hngilh kho lo, a zaw, a tem a tuar thong a tla, chungkhar an buai, nuva ṭhen an i tim. Fanu le fapa nih nu le pa nawl an ngai ti lo. Nu le va zong nang maw kei mi palhnak lawngte i hmuh. Cucu zei fungzum chuih. Cucaah Pathian bia Moses sin rami cu nithum lamkal ah a si, Izipt ram ah a si lo. Cu ruangah Bawipa nih chuahnak lam a kawlpiak hna. Anmah te i an chuah khawh lo tikah Bawipa Pathian tu nih chuahnak ding lam a serpiak hna. Vancung khua vailamtah lam in kal a herh hi hlei lam dang a um lo. Hi kong fiang huaha lo i Khrihfa ṭha ka si lio ah hin Si kai lawmh ning le vei hi a fak lo. Mi hngan ah a ṭhami ka lo. Mi hmuh lo hngan ah cun Satan fa ka rak simi zia kha a tlau ṭung lo le kha ti khan ka um. Cucaah tunai tahchunhnak misual zong nih a dawtu hna thil can fir lo bantuk hin cu hmanh ah minung lei dawt sawsawh si cu. Pathian dawtnak a ngan ning le a thuh le a kauh ding hi Mizo hla tuifinriat ang khongeih na hi a ti le rilipi bantuk i Pathian dawtnak hi aw kan hnan kan theih kan thinlung nih a zumh kan nunnak kan zeizong te a cohlan tikah khin tawh an i lawm tuk le thlan cam hna an ṭap cu ṭah beh si lo lunglawmh ṭah hlan sak hna an ṭap cu zei ruangah an i lawm tuk le i lawm hme ti fial zong hau lo khin cu an theihmi thawngṭha dawtu thawngṭha nih an nun khup thal a le mithiang pawl na ti ka rak ṭha ka timi vialte hnawmtam ah ka rel a ti masin ke to nga ṭhin hmat bi ek tluk ah ka rel e ṭhat ngang i hel tlak hel tla mi lak i khua bawi hna chief minister hna thim zei ṭhahnem lo mi cucaah hi ka zawn te hi fiang deuh in chim kan i tim ko rih lai kha kan tlangtar zong kan fianter kho manh rih lo khi cu hi thaizan kip zan le kan tlangtar cu kan kal te lai ha Zahan ra lomi tuzan lawng ah zahan ra lo tuzan mithar nan kut thlir hne ko kan i chap pah ma hi ka khin kha bu nan thu khi kan ka farnu pakhat kha kan lungpian ding ah tawite lawng kan chim ko rih lai Eden dum i Satan nih hi Evi a hlen i thei a eiter hna nak khan khuachia nawl an ngeih caah khuachia sual thlarau chia kha nih khan an thinlung an nunnak dihlak ah hmunhma lak. Motor kan tahchunh ning law total loss. Thlarau lei i zoh ah total loss Pathian mithmuh ah kan si. Kanmah lei cun kan ṭha ngai ko. Cucu hika zawn ah hin thingkung a ci te khi Satan sin kan comi sual ci kha si. A kung hi sualnak, a theitlai zudin sa ei i sik i vuak, lakfapawi, nu, nu, nupi fir ti bantuk khi cu a theitlai a si. A theitlai khi chir khawhmi Pathian nih ngaihthiam khawh rih an i chir bak ahcun a ngaihthiam. A ci khi cu a ngaithiam kho bak lo i a thin a hung ee. Ngaihthiam khawh lo sual sinak sual ruangah Pathian thin a hung tuk ti kan theih. Cucaah Matthai 25 zongah Satan khuachia le a vanmi hna caah hell mei a ser tiah a ti. I hremnak dingah a sermi kha Efesa ngan pahnih a hme pathum ah kannih vialte zong Pathian thinhunnak a tuar dih ding kan si ee. Pathian thinhunnak kan tuar ahcun ti kha zahan ah kan chim pah cang. Khoi zumhnak zong hi kan lungpiang dingah tite hin ka van ti tuah la maw? Praise and worship hi ka fanu le pahnih pathum kha bia kan hal hna la. Kha dir hau lo maw? Na pu Sailo pa ka si. Kum zeizat thla ka si la tiah na ka zawm. Na ruah ning paoh chim ko hi. 76 aya na ka thihter dengmang ka dah. 76 hi tluk ṭhawn cu. Kha ka fanu a van chang tu kha nan min ka thei deuh ka ngaithiam aw. Zeizah ti? 88. 68 eh kha ṭha khoi ka fanu pathumnak kha eh kha van zoom ve. 65 kha 65 kha dir tuah. Na van naih ngai cah khan dir. Kha bia ka hal la le ngai zumhnak timi kong hi fianter ka duh. Minung pathum nih ka kum an zumh le zumhnak pathum ai cang. Khrihfa zumhnak pakhat bak simi hi kanmah duh paoh kan zumh le hi kan buai dih hi. Kha 65 in na zumh te ko. 65 ka si le si lo tangka 1000 dollar betting na ngamh ma? Ka ID kan zoh lai i na palh le 1000 na ka pek lai. Na dik le kan pek ve lai. Na ngamh ma? 1000 na cawi hau kho. Na ngaih le ngaih lo kan hal lo. Betting na ngamh ma ngamh lo ti lawng kan hal. Ngam. Khoi nu le pa tangka nan cawi ko la he he. Kha 75 na ka ti ma kha kum ruk kha dir ve. Na hmaan le hmaan lo tangka 1000 cawi na ngamh la ma? Ngamh lo. Na fim tuk. Theih huaha lo ngamh tuk hi aw ṭih nung. Kha thu. Oh, hi pelep hna khi a zuang tete khi meisa han ngamh tuk le an kang le an thi lengmang cu. Hi tlangval zong ngamh tuk hna hlah maw? Cawi le liam zong ngamh tuk hlah u ṭha lo. Kha ka kum kan chimh hna la maw? Minung dang zong hal a dangdang nan zumh rih hoi ko lai. Ai ṭhek viar. Cucaah kan Khrihfa zumhnak hi pakhat ding si cu. Kha ka kum ka chim lai. Tu October thla ka chuah thla bak si le hi ai kaih ngai. 66 ka si. Kha a ngamh lomi kha van dir. Eh, se ngamh lomi kha na fim caah Sailo pa na pu kum hi van zoom ṭhan tuah zeizat thla sila tiah na zoom. Kan halmi lawng chim ko. Kum zeizat sila tiah dah na zumh cang? 66. Tangka 1000 kam na ngamh la ma? Ngamh tuk. Ṭha tuk eh. Zei ruang ah na ngamh tuk? A hmaan le hmaan lo zeitin na thei? Sailo nu nih man chim. Oh, a neitu nangmah nih na ka chim. Kut beng tau kha. Zungzal nunnak vankainak zumh dingah Jesuh chim ning in kan zumh lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Kanmah duh pawn zum hlah usih, a ping ah kan kal lai. He, kei zong cu kum 33 hi sailo kan pawi tiang cu pe ping ah ka rak zumh cuahmah ko cu. Ṭhawnnak zong ra lo, hnangam zong ra lo, mi zong ka ngaithiam kho lo. He, uahnak le chunglei a lang lomi uahnak le ven pei kan rak khah cu. Cucaah tu ah hin ti kan piangthar dih rua le kan zumh dih rua tiah kan ruah caah a zum cangmi hna nun ṭhannak in sermon tampi kan ngai. Mi ngaithiam maw ti bantuk maw, hi na thinlung ah kha na thinlung kha veng hei ti bantuk kan i chim le atu ka chimmi zumhnak hmaan in na zumh i na nun ta lo ahcun kha vialte kha ngah lo. Vok si ko mi khi minung bantukin holh a holh kho lo. A thar te minung ah hrin a hau cu. Cucaah thlarau lei thil simi kan nunpi nak ding ah hin biapi tuk amah Jesuh chim ning tein kan zumh hna lai. Ṭha tuk ee. A fiang ciami nan fiang chin lai. Nan fale cawnpiaknak zongah ṭha seh. Sunday school zongah va chim u. Nanmah le nanmah zong rian ṭuan pah, bia nan i ruah pah zongah va ceih ṭi u ti hi ka duh ngaingai. Kha, man kal cang lai. Jesuh nih zumhnak ding kong kan chimhnak ah Eden dum in ai thok i Genesis a ngan pathum in ai thok i van ṭial thluahmah ko le Bible ah hmun tam tuk ah ṭial lai. Cu tikah sualnak kan tuah ruangah hell tlak si loin Satan sin i ci ṭhalo kan hmuhmi ruangah sinak sual ruangah hell tla ding kan si ti kha kan chim cang. Kha kan van lan lai. Paul cu ka van lanh tak cang lai. Oh, hika te hi cu ka van Mirang Bible he zoh chih pah hau hoi lai i phone in mazenak Mirang Bible pakhat khat nih van ka kaupi ta ko rih u. Kha Ra thar zong an um cah kan fiannak dingah Kawl holh thiammi paoh van rel hnik aw. Lu Ka zul u, minung vialte cu sinak sual an neih caah thihnak nih a ciah dih hna. Taksa thih he, thlarau thih he, hell tlak he a tuar dih ding an si. Oh, hika zawn te hin Mirang Bible in an zoh ahcun SINS tuahmi sual si loin kan rak sinak i simi pakhat thawngin vulei ah sual a lut tiah a ṭialmi SIN a ci te lute. Kha ruangah mi vialte thi ding hell tla ding an si tiah a ti. Kha cucaah vei ah nizan ka chimmi te kha nan zeitluk dah nan cinken. Ka zul u, Pathian thinhun ruangah hell tla ding kan si. Hell tla lo i van kai dingah a herh hmasa bikmi cu zeidah a si kha? Pathian thindam a va ṭha ve. Zumh ti cun Satan khuachia nih Jesuh Pathian zumh cu Pathian pakhat lawng a um ti khuachia zong nih a zumh. Anih le bang cu a ṭih tuk le thir in thir e kan nih cu thir hmanh kan thir lo hi. Sihmanhsehlaw hell ah tla la zei ruangah anih cungah cun Pathian thin a dam lo. Jesuh nih khamhnak thisen a luanter ve dih ko. Nain Pathian Satan cung a thin a dam lo caah hell a tla ṭhiam lai. Cu ve bantukin thindam hmasa hauh caah Pathian thindamnak cu zeidah a si kan ti kha? Thisen ah a si. Amah na kan chimh cu Sailo pa nih a kum 60 le kum ruk a chim bantukin kei ka thindamnak ding cu thisen ah a si ee. Rom ngan pakua tio. Rom silo Hebru ngan pakua a hme 22 Nawlbia ning ah cun zei thil paohpaoh hi thisen luanh lawnglawng ah ngaihthiam khawh an si. Cucu Pathian lungput i a chimmi kanmah lei ruah ning cun ai dang kho men nan nangmah ruahnak kha i rinh ti hlah. Phungthluk bia ngan pathum a hme panga ka zul rih u. Pathian kha na thinlung dihlak in zum law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah mah kha hngal law. Yeah, sorry. Kha ka Bible nih chim duhmi nangmah nih thisen cu Pathian thindamnak a si la lo ah ti na rak ruahmi kha na thinlung dihlak in Pathian chimmi hi zum cang tinak a tuak in tuak lengmang ti hlah. A chimmi hi zum theih ding a simi hi thei u law amen in rak cohlang u ti hi pakhatnak a si. Cucaah Baibal bia lo ning i kan zumhmi paoh cu ai palh dih. Sailo pa kum hmanh hi kan zumh khawh lo cang ahcun van kainak Pathian zumh cu a fawi ṭung lai lo. Mi tampi nih Khrihfa member kan luhmi ka zumh ca an ti. Van na kai la maw ti le ah fiang huaha lo. Kha lengmang si. Ka chim lai. Tu tan i khamh fiannak le van kainak hi ha ka fanu dir tuah hi ka tunu si hi nu man si pa nu na si tak ma kha doctor kan in check ter la na ngap ma ngam tuk nu a si ai fiannak in Pathian lei chimmi khamhnak a fiang deuh. America ram ah cun nu le pa i fiang ti lo. Kha kai lawm tuk i fiang peng ko mu. Kha cu bak cu si le aw. Kan van kal le hi kan cawn mi ah thisen i Pathian thin damternak Bible a cung cem le tang cem lawng kan rel nolh tuah lai. Roma ngan pathum he 25 van rel hnek aw. Nangmah le keimah hell tla ding kan simi kha dahawh. Pathian tu nih a ruah a ruah a tuak a tuak le hell tla kan siang lo le ka thinhun ruang i hell tla dingmi hi ka thindamnak ca dingah ti le a fapa Jesuh thisen va luanter dingah vulei ah van thlah cu cu tluk dawtnak dong thiam lo dawtnak a nganmi hi dawh tuan biatheih sawh in kan theih tikah kan nunnak hi kan thinlung taktak ah khin a luh lo tikah khin si i lawm huaha lo i kan umnak a si. Leviticus 17 11 a tang cem van rel u. Bawipa na bia thluachuah pe ko seh. Khrihfa hlabu paruknak caang hnihnak ah van ka zual u. Sualnak chungin kan nih tlanh awk Jesuh thisen kha an luanter. Pathian thindamnak caah a va mak ve. Ṭhawnnak a um khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi chungah khan zeitluk in hme Jesuh tuufa thisen cu ṭhawn Pathian thin a damter cu Pathian lei a thin a damter minung lei a ṭuanmi kan zoh rih lai kha Johan kuat khat tio hi mirang Bible in rak zoh ka duh lai hika zawn te Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pasarih Jesuh Khrih thisen nih kan sualnak vialte in a kan thianter dih ca Bawipa nih a bia thluachuah pe ko seh. Lai Bible ah kan sualnak vialte in a ti. Mirang Bible ah van hau thla hmu kho la. Ka Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pasarih. The blood of Jesus, his son, cleanses us from all sin. Sin ah khan S ai tel ma? Tel lo. Sinak sual a ṭawl dih ee. Kan hell tlaknak Pathian thinlung chung i thinhuntertu Pathian thinlung chung kan sual khi a si deuh cu. Kan ziar ngaih kan duh fah a ṭawl rih lo. Kha vialte kan cawh palh dih tikah khin maw cucaah cun dahawh kan cawh dih kan cawh dih le kan fale hmanh na sual lengmang ahcun hell na tla la. Asilo Pathian kan zumh ding tu hi chim hmasa fiang cikcek selaw ai fian hnu ah khin sual cu a tuah te la lo. Mi thil zong a fir te la lo. Zeicah dawtu a ngan tukmi nih khin a thlarau in a hruai te lai e. Kha kha zahan an cawn pah cang ko caah in ka ba thisen ne u law ti a ti. Hika zawn hi Bible a ṭial ning ah Pathian nih maw innka a chek maw vanmi nih hme ti hi hal a um tawn. Bible ṭha te ka zoh tikah Genesis silo Exodus a ngan 12 a hme 12 zawn ah cu zan ah cun Egypt ram ah khan kaa chok lai i Pathian nih a ti amah kaa chok lai a ti. Cun Egypt fater vialte minung he saram he ka thah dih hna lai ka hman hoi. Egypt ram pathian vialte kha dan ka tat hna lai amah nih hman hoi. Keimah hi Bawipa cu ka si a van ti ai. A tang deuh ah thisen hi nan umnak inn hmelchunhnak a si lai. Thisen ka hmuh tikah Pathian nih a chim kaan lanhtak hna lai. Egypt ram ka hrem tikah nannih cu cungah hremnak a tlung lai lo tiah Pathian nih keimah keimah timi lawngte vei sarih a hman. Cun a hme 23 tu ah hin phundang tein a van ṭial. Bawipa cu Egypt mi hna kha thah awkah Egypt ram i aa chawh tikah a ti. Amah Bawipa kha vai chok sel a dawh ko. Nan innkaba cung thi le nan innka tung cung thi kha a hmuh hna lai i cuticun hrawktu kha destroyer kha nanmah thah awkah nan inn chungah khan lut loin a umter lai a ti. Ha hitihin hei ruat ko sih. Vancungmi a hman kan ti zong le vancungmi lungput le Pathian lungput ai khat bak. Silo Pathian hei hei kal ṭi hna selaw zong a dawh. Kha hi cu thisen um khi that hna hlah. Hi thisen um lo khi ka thinhung hi vancung a theih tuk ko. Cu ca hi a vanmi a si ah Pathian mi si ah kha cu i el hlah u selaw Pathian thin a hun caah thihnak an tuar. Pathian ai lawmh a thindam caah luatnak an hmu. Hika thisen hi kha ka fanu le ka fapa le paoh nih nan ka leh la maw? Thisen hi aho caah dah a si? Anmah chungkhar caah a si maw? Kha ṭha tuk. Anmah chungkhar ca zong a si ve ko. Sailo pa nih chungkhar ca a si lo a ti tiah hi a si lo in ka ka vei hlah maw? A si hmasa cem tu hi Pathian ca a si hmasa i ka ka zul u. Pathian nih thisen a kawl. Thisen a hmuh tikah a thin a dam i a lanhtak hna. Thil pali bak a tuah hi. Cu thil pali a tuah hnu ah innchungkhar nih an co ve. Zeithlan co? Ngaihthiam, luat, kham, zaangfahnak, thiamcoter. A va mak ve khamhnak kan timi hi a theih i theih ding si cu. Theih ding kha dawh chimtu kan rak nei huaha lo le keimah kha kai ti maw nanmah kan ti hna lo. Chimtu ṭha kan rak neih lo tikah na thih tikah hi thil ṭha na tuam le sual na tuam an cuain thlai te la le thil sual le tei le hel tlak thil ṭha tei le van kai si lo lawngte cuti kanmah te van kan kai khawh ah Jesuh kan herh lai lo cu. A biapi cemmi Jesuh um na lakah Jesuh hi zungzal nunnak khamhnak a tuahnak ah pakhat hmanh bawmh a herh lo. Bawmh zong a tim hlah u. Bawmh herh lo. A lim cangmi kha fiang cikcek law cu hnu tu ah cun amah nawl ngeihnak lam ah na kal te lai. Nawl ngeih kha cu thaizan kip zan le kan te lai caah tuzan cu kan kan i hel ko rih. Ha Egypt inn ah a va zoh i kha biahalnak nan thi ko rih la ka ka fale pawl kha nan nan van tlaih khawh ngai la kai lawm. Egypt chungkhar an ṭap zan an ṭap. Zei ruangah dah an ṭah? Ai thisen neih lo ruang an ṭap lo. Zei ruang dah an ṭah? Hrin hmasa bik fa thih caah. Zei ruangah dah hrin hmasa bik fa thih? A zaw maw? Zei ruangah dah thih? Vancungmi ma Pathian nih dak a thah caah. Zei ruangah dah an thah? Thisen phan rih lo. Zei ruangah dah an thah? Pathian thin a hun rih caah. Zei ruangah dah Pathian thin hun? Thisen an nei lo. Pali ṭhiamṭhiam dawh si aw hi. Kan nih kan chawh kan le kan lantak lengmang tikah khin dawh fiang huaha lo sai lo pa kum a pawngkam hrawnghrang chim lengmang i khen lo cu tangka cawi zong ngamh a si lo. Cu ca tu ka chim ding te na pem ahcun na ngamh tuk la. Kha thi le van na kai la maw? Kai e. Zei ruangah vailam cung Jesuh thisen a luangmi in ka ba thisen luangmi kha nih hme Pathian thin damter cu. Cu hlei ah keimah ka hel tlaknak sual pei a ṭawl cu ka theih ka zumh ka cohlan kha te kha si ko la. Kha siah cun zoh u law Egypt te chungkhar an ṭap dih ee. Hi lio ah hin si caan kan neih lo caah drama ka piah kho lo. Israel te chungkhar hi ka ruat le tihin si keimah ka hei ruah ning in ti. An fapa upa bik nih zanlai ah mi ṭah thawng a theih cu. Ka pa Israel mi vial Egypt mi vialte an ṭap ee. Aw an fapa upa bik pen thah cu. Ziah kei fapa upa bik ka sian ka thah ve ne lo. Biahalnak ṭha tuk si cu. Pate leng a rak chuak hmanh ti van hruai la le kan innka zeidah na hmuh? Thisen. Khi ruangah khin thattu Bawipa a thin a dam i na thih lonak si ee ti le Ai lawm tuk le thi ding a nung cu, cancer a dam cu, accident mi kha dawhawh a luat la dam cu, zawtnak kan dam hmanh am hi cu kan i lawmh tuk cu. Thah ding mi a nun tikah ai lawm tuk le an fapa ṭap ve, a nu nih ṭahpi. Aye, thi ding mi na nung le kan i lawm tuk e an ti. Egypt te chung an ṭap, Israel te chung an ṭap veve. Egypt te chung ṭah cu hell tlak ṭah. Israel te chung ṭah cu lunglawmh ṭah. Lunglawmh tuk ah khan an ṭap bal dek maw? Kei cu kan nih chung kan ṭap tawn cu kan nu hna kan i kup le dawtnak khin kan ṭap le dawtnak ṭah cu zei kan dam chin lengmang. Kan fek chin lengmang. Thinhun ṭah tu cu bei a dong. Hi zeithla ka tuah la? Namte um ma khoi zeithla? Thil ṭhalo lawng te kawl si. Kha tihin ka chim la keimah hmuh ning. Nuncan ziaza ah a ziaza le ka theihpi thlu hna lo nain Israel mi an thin a tawi deuh in keimah nih ka tuak. Egypt mi an lung a sau. Israel cu Palestine lei nih bom pakhat ten puah sual ahcun bom 50 bak nan leh la. Mit ca mit ha ca ha lehrulh bak ding ti bak si ko. Israel pakhat an thah sual le 30 40 50 bom lianpi bak i leh colh. Zia an thin tawi deuh cu misual deuh si ko nan luat hnga. Ziaza lei kap ah khamhnak le khamh lonak um lo ee. Ziaza cu thluachuah hmuhnak tu a si, na nun lio ca si la, na te na fa ca si te la, kha cu kan chim te la. Tu cu innkaba thisen khamhnak ah kan i hel ko rih. Kha cu nak i van fiang chinchin in hika zawn in kan van zoh tuah lai khi. Khika khin tuufa te an thahmi um innkaba thisen an neh. A lai ah Bawipa Jesuh vailam ai tah lio a um. Zeidah khi nih khin a chim duh? A hmanthlak tein an rak chim i Korin kuat khat ngan panga hme pasarih zongah kan lanhtak tuufa Jesuh Khrih cu raithawinak ah pek a si cang, an thah cang dah kaw tiah a ṭial. Kha Johan zongah Johan a ngan pakhat tio van ka zul u. A hme 29. Zohhmanh u, vulei sualnak a kalpitu Pathian tuufa khi. Lanhtak puai tuufa bantukin vulei sualnak kha kha Mirang Bible ah ka duh rih. Laiholh ah sualnak in ai cawhhrup tikah khin tuahmi sualnak le a ci sual khi ai cawh dih le hi Mirang Bible tlawmte ka van rel khawhmi nih ka lung a pianter tuk cu. Johan kuat Johan thawngṭha pakhat hme 29. Vulei sualnak kalpitu timi kha sualnak maw si sual dah kalpi? The Lamb of God who take away the sin. S ai tel ma? Tel lo. Kan sinak sual kan hel tlaknak ti khan ti usih. Hel a kan tlaktertu sinak sual a phur i a kalpitu Pathian tuufa khi ti le Jordan tiva tipil in a rat lio ah Johan nih thlarau mit in a hmuh tikah cuticun a chim ee. A va ṭha ve kha. Hika hi thlarau min an ṭialmi te kai lakmi si hi ka duh tuk le Mirang holh in number one khi nan dihlak van rel hne ko. Kha Lai holh in ka leh la le ka zul maw? Bawipa Pathian nih innchung a ummi minung an ziaza ṭhat le ṭhat lo a check hna lo. Kha number pahnihnak van rel u. Kha ka zul u. Pathian nih innkaba ah thisen um maw um lo timi lawnglawng a chekmi a si. Jesuh sualnak nei lo thisen luangmi Pathian thin hei dam tuk khawh ning hi. Khrihfa hla kan sakmi vialte hi ka doi fun dih cu. Hi na van fian hnu deuh hin cun hlasak zongah khi sullam ai dang thluahmah la. Kha pathumnak van rel u. Ka zul u, minung cu ahohmanh khamh awk tlak miṭha kan um lo. A va mak ve palinak van rel u. Ka zul u, Jesuh Khrih a thisen luangmi nih Pathian thin damter caah a zummi vialte khamhnak a comi kan si. A va ṭha ve, a va ṭha ve, a va ṭha ve. Mizo hla pakhat Van Lal Sailo nih sakmi hmangaih tuipui a fawn a ti vancung ah khin dawtnak tilet a tho a ti. A kuang a fawn liam e, vancung nih a tlum lo le a liam a lei in a liam in pial lei a bual a dawtnak a liammi nih vulei kha a ṭawl i vancungmi nih lunglawmhnak hlan sa zumtu vialte nih khamhnak kan co e. Va ṭha ve, va ṭha ve. Kha cucaah a si ah hi tiang dot hnihnak man kai ka duh. Jesuh thisen nih Ka zul rih u. Jesuh thisen nih Pathian thin a damter. Ka sinak sual vialte a ka ṭawlpiak dih. A thisen a luang cang va si ko siah Jesuh khi vailam ah thih taktak a hau maw? A hau ti ma hau ti lo khamhnak kong ah nan ruahnak? Hau, zei ruang dah hau? Kan dantatnak kha in hau te a thisen luan nan hremnak khan dantat fak ngai ing cang dakaw. Zeitin a a za deuh rih lo. Si Pathian bia cu a palh lo, a hlei um bal lo, a baumi zong um lo caah thih a hau ko. Thih a hauhnak ka chim la maw? Rom ngan paruk te o. A hme 23. Sualnak man cu van pe u. Thihnak a si. Sual man leiba kan nei. Mirang Bible ah ka duh rih. Sualnak maw si sual dah si hoi. Sualnak man cu thihnak a si maw? Si lo ah sual man dah thihnak a si. Rom paruk 23. For the wages of sin Is is death. S ai tel maw? Sinak sual ruangah a man leiba kan nei kan leiba zeizah million zeizah vulei a dihlak na co ko zongah cu na leiba cu a cham kho lo e. Nangmah te nih cham a ngah lo. Sual nei lo lih chim bal lo Jesuh thihnak nih na sual leiba cham. Thisen le thihnak hi cawh ti hlah maw? Ai cawh hrup ah khin Satan nih a kan nawn nok. Evi zong nih Pathian bia kha a cawh deuh ruangah a tongh zong tong ei hlah ti ko ma a tongh zong tong hlah a ti ti a chap sual le Satan nih ka hlen khawh la ti le a hlen diam cu. Cucaah thisen ṭuanmi cu ka zul u thisen nih Pathian thin damter ka sinak sual a ṭawl dih. Jesuh thihnak nih ka sual leiba a ka champiak dih. A va ṭha ve kha bak kha si ko kha. Minute 10 lawng tang kan khar lai. Kha nan zapi dir u. Kha ika Bible cang te van rel ṭi tau kha Johan paruk 54 van rel u. Kha tuan deuh kan chimmi hna a thisen luangmi kong ka chim cang a tuahmi a ṭuan an ṭuan piakmi a thihnak nih leiban champiaknak kan chim amah Jesuh nih ka sa nan ei ka thi nan din lo ahcun van nan kai la lo ka sa ei ka thi dingmi lawnglawng nih nunnak an nei a ti le Bawipa zanriah kan hmanmi khi a si lo. Zeidah chim duh? Ka thi dingmi cu ti ahcun a thisen nih an ṭuan piakmi theihfian i zumhnak i cohlan kha a thidin ah khin an rinh piak. Kha nan kut nan ke he piah u kha kan lung piang seh. Jesuh thidin cu teo a sualmi keimah hell tla dingmi kha Jesuh thisen a luangmi nih Pathian thin a damter i ka sual vialte a ka ṭawlpiak dih cang ti ka theih i ka zumhmi kha Jesuh thidin cu a si. Thidin taktak si loin chim duhmi nei i a thisen nih an ṭuanpiakmi zumhnak na cohlan kha thidin zungzal nunnak ding a si. Kha nan bai hat la nan chim la a har lo. A sual i hell tla ding keimah nangmah na thok la a lai ah Jesuh thisen luangmi nih na ti la. Pathian thin a damter ka sual vialte Pathian thinlung ah kha chim ti duh hlah ka sual vialte a ṭawl dih cang ti ka theih ka zumhmi kha Jesuh thidin a si kan ti la maw? Kan dihlak chim ṭi usih. Jesuh thidin cu Jesuh thidin cu a sualmi keimah hell tla dingmi kha Jesuh thisen a luangmi nih Pathian thin a damter i ka sual vialte a ka ṭawlpiak dih cang ti ka theih i ka zumhmi kha Jesuh thidin cu a si. Nanmah lawng nan chim cang la. Jesuh thidin cu ti u. Kut beng u. Nan i ruan lo khawh ning cu ralpel hlarep nan lo. Kha voikhat kan chim ṭi rih la maw? Thaizan ah kan peh ṭhan te ko lai. Kha kan dihlak chim a si. Jesuh thidin cu Jesuh thidin cu a sualmi keimah hell tla dingmi kha Jesuh Khrih thisen a luangmi nih Pathian thin a damter i ka sual vialte a ka ṭawlpiak dih cang ti ka theih i ka zumhmi kha Jesuh thidin cu a si. Kut beng u. Kha tuzan nan ciah ding si lai maw? Jesuh sa ei tang rih. A sa ei cu a taksa i an thih piakmi kha chim duh. A taksa na thi changreu an si pastor nih Bawipa zan riah hi ka pum ka khuai mi si ka thi hi a thihnak nih na sual leiba cham cham ding na nei ti lo nangmah lei phurhrun ding um ti lo Jesuh sa ei cu teo a sualmi keimah hell tla dingmi kha Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak thawngin Pathian thinlung chungah ka sual leiba vialte a ka champiak dih cang ti ka theih i ka zumhmi kha Jesuh sa ei cu a si. Kut beng rih u. Kha thisen le thihnak cawh hlah u maw? Hi cucaah thihnak nih sual leiba cham, thisen nih Pathian thin damter, na sual na sinak sual a ṭawl. Ha voikhat veve nan van chim lai cun donghnak hla kan sa cang lai. Jesuh thidin cu ti usih. Amen. Jesuh sa ei Jesuh sa ei cu Ka sual leiba vialte a ka champiak dih cang. Jesuh sei cu a si. Hmanthlak in homework kha nan tuah hau. Hmanthlak khi khi inn ah nan va chiah la thaizing ah cun thaizing ah kan chimter nolh hna la hi khamhfiannak kong si la biapi tuk biapi tuk. Kha hi lio ah hin praise and worship le hla le music lei kha rak kai pah ko u. Kha atu kan sak ding pah he hin pakhat te van fianter ka duh an rak timh lamh pah lio ah maw ka powerpoint cu duh le hla khan thleng cang ko. 138 kan sa lai i a hlatpi tlang cungah vailamtahnak a dir, temh ningzahnak a in, zei temh ningzah, a thisen a luang, a nunnak a pe, zeidah an tuahpiak i lak. Cu hnuah vailamtahnak cu ka tlaih lai i sui luchin ah ka thlen te lai. Vailamtah tlaih timi cu vailam tung cungah Jesuh a thihmi kha chim i vailam tung tlaih cu a sualmi keimah hell tla ding caah Jesuh vailam cung a thihnak nih Pathian sinah ka sual leiba cham dih cang ti ka theih ka zumhmi kha vailam tung fekte tlaih cu a si. Cu hnuah a thi luannak ah aa kholhmi vialte an sual horha bang a thiang cang. Cu thi chungah a pilmi cu thi luannak kholh le thi chung pil cu a sualmi keimah hell tla ding kha Jesuh thisen nih Pathian thin damter ka sinak sual a ṭawl dih ti ka theih ka zumhmi kha a thi luannak kholh le thi chung pil a thi din timi cun si kan lung a pian hnu cun hlasak zong a nuam tuk lai. Hi donghnak ah kan sa lai i donghnak hau thla cam ding nan vei kho cang kha lungtak te na bia kan fiang cang sa hna usih. A kan dawtu Pathian, tuzan caan zongah na bia chim ṭhan khawhnak, na bia theih ṭhan khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak i a hramthawk in a dongh tiang na Thiang Thlarau na kan telpi caah na cung kan i lawm tuk hringhran. Kan theih kan ngeihmi vialte Bawipa minung sinak lei kan tuah khawhmi cu kha vial kha si a tang rihmi hi nangmah kut thiang chungah kan in pek ṭhan. Kan nunnak a kan thleng khotu nangmah lawnglawng na si caah kan theihmi bia na bia nih hin kan nunnak ah a thar rian ṭuan ṭhan rih seh law kan sual kan palhnak vialte zong Bawipa na bia thawng hin a kan thiantertu le Bawipa nangmah bia hi aa bochanmi fanu fapa zumtu kan si khawh nakhnga ding ca kan theihmi na bia vialte a thar tein thluachuahnak kan pek piak ko tiah zaangfah kan in nawl ko. Bawipa Pathian tuzaan tang rihmi kan caan siseh, thaizing kip tu a tang rihmi kan caan vialte zong nangmah kut thiang chung kan in pek ṭhan. Na fanu le na fapa sailo dula sailo pa zong damnak pe hna, thlarau in ṭhawnnak pe rih hna law lamhruai rih ko hna tiah thla kan campiak fawn hna. Na kan dawtnak cung kan i lawm tuk hringhran. Jesuh min pakhat lawng bochan lunglawm tein thla kan cam, kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Amen. Khan nan dihlak mang ṭha u, thaizing kan i tong ṭhan te hna lai.